Әңгіме айшуақта анауылдан іздедім. Өзіміздің салуат анауылдан іздедім. Әп жақтан іздеп отырм, таппадым. Так, үйді қалыс толып тұр ғой, я значит. Шапшап кеттім бұныңды артынан қуып ше. Так, так, мынандай түрмен тошын алып қалды ғой айшуақ деген емайы. Короче, хей, бәрің сенің достарсың, мен бірге мен дейлин қалайсыңдар достар. Короче, бүгін мен айшуаққа хаги вагио пранк дейтін боламын. Бұндай пранкты мен түсірмеппін ше. И бүгін мен айшуаққа гигант хаги вагио пранк істеймін. Қазір мен сәл гигантпын. Жәйлеп жәйлеп тұрып былай үлкейем, былай үлкейем, былай үлкейем достар. Көпше өстіп үлкейерім. И өстіп пранк жасайтын боламын. Қазір средний үлкейген болып істеймін. Бойым по идее бар ғой. Так, 4 блокты, короче, кеттік достар, бастай берсек болады прангты. Так, мен негізі ойлағам достар ше, кәдімгі Poppy Playtime-ның картасын жазып алып, айшуақты сол жаққа алып кетіп ше, соның ішінде қорқытам ба деп, оны істеуім де мүмкін, қазір достар білмеймін. Ол үшін картасы алу керек маған деген, походу или білмеймін. Так, короче, бастай берсек болады, пока айшуақ қорқытып бастай берейінші, жайлап жайлап. Хаги-вагидің знактарын білдіріп, бүйтіп, айшуақтың главный терезесінен қарап тұрайыншы. Қорқынышты ғой достар, тебірдің бүйтіп хаги ваги қарап тұрса не қылып тұр ана айшуақ коридорда кетіп қалды ғой. Мен оның бөлмесіне келмеймін екен. Так, қай жаққа кетті екен анау ше? Так, ладно, артынан аңдаймын. Е, айтпақшы компьютерді өшірмеппін ғой. Опа, е емай, демалып алайыншы сәл, сағат астыға қарай түсейінші. Так, қашып кетейік достар. Сындатын ой. Хаги-ваги көрінді ма? Қаппалын шығарып тұрайыншы. Үйдің шетін. Хаги-ваги көрінді ма немене бәлі? Кіріп кеттім ау айттан. Қаққа кетіп қалдың ау? Кухняда дым тамақ жоқ қой. Үстіге көтеріл, ұйықтап аламын ау деймін сәл. Қасқа продукт әкеліп қойса болады, Ершатта бір басқа ауылдан шықпай, кім мына бергелі? Екінші, бай, басы қылтиып, кетей! Емай, Бен, көмектес, Бен. Көмектесші, бант, пожалуйста, по-братски көмектесші. Аяқта хаги ваги түрі қорғы шыстады, хаги вагиді өмірімді көрмеген бен. Так, тұрса, бәннің орнына сөйлей жер керіп тұр. Тұр, жақындайын ол үшін. Қайда хаги ваги, ешкім жоқ қо. Жүргім далада қарасай маған көрінбей атқанша көрін... Жүреді ғой неқта? Жүреді ғой. Жүргім негізі? Жүрген? Е, айшуақ, құмаш. Құмаш болғанда. Давай, кетіңізші бар бәрің, сен бәріңдер мен деген бір ауруды ойлайсыңдар, ютуб кінәлі бір бәдені қой, ютхозға кірем болды. Хаги ваги келсе келеді, келмесе көреміз. Көрмей кетіп қалдым анау мен, тағы көрмей кетіп қалдым. Болды, точно көрдім мына, не үшінші рет өзімше менсінбей кетіп бара жатқанда алдымда шықты, ондай болмайды мынау. Бір бәле қылу керек. Мен қараңызшы, интернатура қорқынышты ғой, комментарий жазып кетіңізші. Қазір бүйтсем вообще қорқынышты ойнап тұр ғой. Еш! Да кел. Бармаймын брат, кеш. Ах, уах. Уах, все. Немене бәле ане қорсаң, анау мене қорсаң, мынау немене бәле немене болып кетті өзі вообще. Мұнда кел. Өткен ана гигант зұлымдар жүрген бұл жолыма тиге. Полиция. Полиция, Ершат. Ершатқа звондайыншы. Емай. Алло. Так, алло. Алло, Ершат. Ау. Ау, үйтіп қайдасың? Жұмыста бүгін ночевка, дежуркада қаламын. Қандай жұмыс, не болып тұрсың? Полиция дежуркідемін бүгін, ешкім жоқ сотрудниктерім. Бәрібір маған не дежуркідасың ба, тез тез кел ауылға, или адрес жібер, өзім балам мына жақта гигант хаги ваги жүр екен, видеосын түсіріп жіберемін саған.
Гигант хагива күжер сен қасыңға барам или сен келіне қа болмайды. Жындыма келініс дежурка. Видеоға түсір жіберем басқара. Но қашып кетсе түрмедегілер. Тек тұрып айшылықтың телефонын сындап тұрыншы. Ау алып ше қаяқта жүр ма? Қаяқта жүр ма? Білмай. Телефонын қаяқта еді. Қазір қаяққа кетіп қалды ма айшаққа. Телефонын сындырамын ше. Тау алсам. Так. Ё-май. Кете! Телефон! Бәә! Эй! Әкей! Так, ну, телефон өзінде, достар. Экран не қылдың на? Қосылмайтына? Кетші хагевай болды, е. Қасқат, қосылмайтына. Ё-май. Қай қашып кеттіна? Түп қаус. Ай, бай. Кәдің размер өтсенші, достар. Там үлкен болжым. Қақтан ол? Не, мен жоға. Телефон сындырам ға. Қаттың үлкек бөтенде. Кетші болды, е. Кетші оратын, кетші ол. Немен бәлі өлтір үлкек бөте бір. А, телефоным. Телефон. Все, ол сап, телефон менде. Тапты олдым. Барымдан лава атасы жерін. Жайма секі, е. Өзім жақындаған алған айфоным өді ғанау. Болды, хаги, болды, е. Бұл братан, кетші бар. Несі, несі, кетші бабыраски братан. Түсім ода менінен, түсім ғо. Мен бұл ұршына түсім ғо менге. Нәне, хаги баги болмайды ғо. Қаз, ода мен өзі. Ұрсай, түсім өмес екен. Үті қоспен тенгін ғотысы, нанғын. Бәлім нәр әзмір. Күн қылайын, достып, күн қылам. Так, сұр, уақыт келді, қазір күтің. Одан бетті бір күйем. И, достап, қарайын қазір мен нестейтінді. Так. Ёмай болды, хаги-ваги, братан. Хаги-братан деймін бі, братишке. Ой, братишке емес, братан, все болды. Затқо. Неде осы бар ғо? Олды кетесің ғо, неде осы болды. Кетесің бәрін, мистейін деген. Пальца азын ең ка, пальцалар кеп қол құрық көтеді, мен дейлейін деген досым пальца оп сейді ол. Құртат сен. Достап. Братан болды, қойшы братан де. Чөбіні дыра? Чөбіні дыра? Қандай чөбіні дыра, не айтып тұрсын? Чөбіні дыра шығардың, аңғарын. Кешегде біздің ауылға келді ғой, достап. Мен бұның қайықтан кеп отқан түсіндім, қалай шығаратын. Так. Бұл біздің серверге қосылған тағы да бір зат екен. Любой момент шығуы мүмкін. Админ деп командамен шығар алады. Жай мен сұрадым да шығарыппын достап админдерден. Ей, не айтып отырсың, немене мыңғырлап отырсың, хаги болды. Кетші бар. Е, не істедің, ей, аспанда тұрып ұстап алған несі? Так, жібер. Ай, жоқ. Жоқ, дыраға жүрмеу керек. Так, так, так. Ей, не болады? Бұнда. Чөзі, брата, болды, хаги болды, кетші. А, өлеме. Мы не уотри. Тарту атып, чөбіні дейбан. Болды, не уоткот, но. Незе тарту атқан, чөрні дейра. Смысле, чөрні дейра, не уоп тұрсын, болды хаги-ваги болды. Куш, пожалуйста. Уйсыр шаны бәлен. Сен бақ осқан? Так, тұсам, мұнда. Бір робот шығарынш. Айшу, қабын. Сомы, мен жең алам екен. Так. Болды, братан, не жүрш бол. Мақыл, мұқтысын сен. Хаги-ваги, все бол. Мұқтысын, сендім сен. Өтір... Өтір кемесін... Берші. Опа. Все, креатива болмасам осылай. Болмай кетті о. Админ екен бол. Өт, кетір ана чорнай дыран, жынтысын ба? Кетір деймін. Так, тұрсап, чорның дыра. Әні робытты көрді, әні отырайын деп отыр. Әдей қойдың, тұрсап, айша отырап мен, мен қабылу үшін. Опа, әні қарын. Так, чорның дыра, үлкейу отыр, тұрсап. Дай кел. Қандай робытна атамайды ғой, вообще? Сәл кішірейінші. Қайтып отады, но атпайды ғой, но.
Жай қоса қашқан дұрыс па әлден аруыптан? Тек. Бол, қаге болды е. Так. Болмайды на. Чорның дыраны қараң достар. Қазір мен бұны жаратын затты білем. Так, антиматерик деген зат бар достар. Оны чорның дыраға тасысың, чорның дыра жабылады. Оны айшақ білет бұрын мен көрсеткен маған. Қазір. Осы антиматерик тұрады ғой, чөлмен дыбаның астына тастап кірейінші. Мә, достар, өзі жарылып кетті мынау. Не болып кетті менде, экран қап қара болып қалды. Че за? Мен телепорт етіп жіберді, достар. Не болды мынау? Аңғарбаң, достар. Жарылып кетті мына жердегі чөлмен дыба. Аула. Не қылдың е, Хаги? Хаги енді ваги кетші болды. Тұрмай мен ауылда ше бір анеға орсам. Неға келдің келді, неға кетсең, анеға кеткің келді. Ше болды, кеттім мен не шатын жұмысына. Хаги ваги ауыл сағат подарк өзің жөндейсің бір, жөндемейсің бір. Бәрі мал. Бәрі білдеймін, достарым, нау не дейді нау? Не қылды де? Ан деген бір затты бейтіп есіне түсіп жебі керек пе? Қашып барады бұны. Қазір удышкамен тартайыншы байшақ. Мен ұстай алмай жатырмын. Қашып барып тұрсың қапшы. Ұстай алмай жатырмын. Так, достар. Сәл кішірейін. И достарға айшуақ қуалаймыз. Айшуақ, мында кел. Ке, ойыншық бар менде. Кім сөйлеп отқан? Ойыншық ойнаймын. Ойбай, ойбай, мына қасқырлар қолап кеткен емес. Қаяқта жүрмін, достар? Бетінші. Бергейлі айшуақ. Ойыншық бар менде. Кім сөйлеп отыр? Неғып тарта алмай атым менден. Ой, баяу. Тартылыпты ғой. Кетті. Так, достар, білмеймін мен деген Хаги Ваги не істейтін негіз ойында. Негіз жа Poppy Playtime картасын апарып керек сияқты бұлынша. Давай тұрсып келесі бөлімде, қазір мен просто айшуақтың көзінше жоқ болып кете салайын. Келесі бөлімде пранктың екінші бөлімін күтіңдер жалғасын. Мен айшуаққа айтпаймын ғой пранк екен. Так, короче, мен келесі бөлімде айшуақты Poppy Playtime картасын алып кетіп, сол жақта артынан қуатын боламын. Қазір просто жоқ болып кете салайын көзінше. Бетейік та, достар. Кішірек бете салайық. Айтпеден просто жоқ болып кету қиын. Бұрайық тұрсын. Болсын. Все, за бір пиксел болып қалдым. Әші бір пикселден де кішкентайым наларын. Көрінбейсің ол, достар, наларын. Бір пикселден де кішкентайым мен. Не ұлтын аған? Қой кеттім мені қойшып болмайтын. Сөй, достар, айшуақ білмейді мен істеген пранкты. Келесі айшуақ бірге типа Poppy Playtime-ға кетіп балам. Бізді Хаги Ваги облак біткенде қалып. И мен Хаги Ваги облак арғары оған пранк сіптін боламын. Көріпші, сенмен болғанмен дейлейін. Пранктың екінші бөлімі күтін. Видеоны лайк басып, канал тіркелін. Давай, достар.